Šukar dive mangava sa e Romenđe so dikhena o web portali Roma News hem i emisija Čerki kafa gudlo muabeti. Mo nav i tano Sejo, hem oven saste sarine so pratinena pana akija, ko redo tani šovto emisija kotar Čerki kafa gudlo muhabeti. Sar te dikha, okej, mora te mothovav direktno akate amaro verno manuš so pratini amen, seljami dži oleste, o šefi kotar web portali Roma News, seljami dži oleste isto. Okej, te dikha, sa akate seljami isto sarinenđe, oven saste. Sar bi počinava, bi počinava ađahar, te phenav oven saste erati sarine tumen so čhelđen o kvizi Kahoot, fantastično nakhljam, jekh te kvar sati, nadinama čače so palem di jekhvar ka čhela o kvizi, palem ka nakha šukare, amenđe ćeraja o pobedniko te pisini pi adresa ko Andrijano, hem amen te bičhala olese o knjige. Jo, okola so pratinđe amen angleder, džanena so akija emisija tani ko jekh fino, kulturno muhabeti te ćerel pe, kafakoro muhabeti, o gostija tane, te phena, nane ko džane kobor bare celebrity, ama ačhavena jekh but baro pečati ki romani istorija. Sarine olendar isi len jekh šuži paramis palo leste, dikhava o komentarija, me hari buninama, iskreno, ama Rama Ramela, na džanava savo mikseri, ako kova misinea o torta, o šlag so ćerela pe, nane nisavo problemi. A za avera mikserija na haljova, ama iskreno te phenav. Okova kurko i emisija na hine amen sebepi sar so džanena hine tano Bajram, hem odlučijam te na mothova i emisija, manglam te muka o hodža so valja te ovel gosto, manglam te muka le ki mira, te ovel pe familijaja, a ujedno e me isto hijum ine gosto Bajramese, ama odolese aver kurko sastipe ki emisija Čerki kafa gudlo muhabeti, ka ovel tano o hodža o Adem kotar Smederevo. Podelinen, ako hine tumen ćefi akava video te dikhen, sebepi avdisutno gosto tano jekh terno, šužo čhavo, isi le bari istorija palo peste, odija istorija šaj te dikhen ko YouTube kanali. Em odova, znači, dikhen ako šaj podelinen so pobuter, sebepi ako tumen na džanena so jen hari šaj ko berša, tumare čhave milion procentija džanena koj akava čhavo. A tumen sigurno džanena koj lesoro tata. Ama nane te ćera but muhabeti kotar lesoro tata avdive, ka dikha so poviše te ćera olestar muhabeti. Odolese dikhen, podelinen ako šaj akava video, i šaj samo te phenav so mo gosto tano influencer, YouTuberi, a em hari mešija pe ki muzika, sebepi celo lese familija tani mešimi ki muzika, legendarno familija šaj te phenav. Em ov isto probini, so phenela pe, hari ote isto te ovel tano. Em mo gosto šaj te vaćerav isto startirinđa diso so ki romani populacija po pravilno na postojinđa angleder ov te avel tano. Znači, em akana nadinaja amen so palo leste ka oven pana romane čhave hem čhaja, so ka dobinen inspiracija olestar, ka sikljon diso olestar, hem ka startirinen odova so počija tano. Eči seljami dži ko mo kako Gafuri, neka ovel sasto, inšala o Devel te arakhi le, na bistrava lese nikeda so ine gosto okova puti, a džanaja sarine so na hine lese baš šukare, na osetisalo šukar odole diveste, ov sasto but. Ama mo gosto, ajče tano akate ko studio, šaj te phenav lese, šukar aljan ko studio, Noa, ov sasto but so prihvatijan te ove amencar avdive akate. Šukar arakhlum tumen ki akaja emisija, mange but milo sinum delo tari akaja emisija, o sasto kako so vikingjan man. Isto pozdrav sarinenge koj so dikhela akaja emisija, pozdrav baši Noa Production familija koj dikhela momentalno, hem adava, adava. Super, super. Džanea sar, bi ovela ine šukare, ako šaj disar dogovorisaljam, te vičine ma se. Džane, bizo kako, sose dikh, šaj amen te ikljova te čhela fudbal, pa i ko diskoteki isto šaj te ikljova di ekvar, na džanava kana, na mangava dobor hor te khuvav, ama ako šaj Sejo, super bi ovela. Nane problemi, ajde, Sejo, tako. Džanava, dikh, amen o Roma isi amen odova respekti ked neka hari hem duj berš te ovel pophureder ka vičina le bate, ako trin berš pophureder direktno kako. Super odova i tano, super. Sar ijan tu adžahar, mangava te pučav tut? Uf, me šukar inum, ov sasto so pučea man, tu sar inan? Šukar, ov sasto, ov sasto, e me isto šukar. Ti daj, to dad sar i tane? On tane super, mi familija šukar tane, ov sasto so pučea man. Ti džuvli? A, šukar i džuvli, da. A, okej, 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 selami dži olate onda, super. Na, phenava šaj ijan slobodno, pa te podelina to Instagram, džane, pa so poviše čhaja neka pratinen, sose na. Okej, šala jekh, šala jekh tikni. Mangava te pučav tut, dali osetisali akija korona ko tumaro than, kaj so bešea, hem dali pendžarea nekas maškar o Roma, ma te anel o Devel te na brsalo, ja diso, dali osetisalo uopšte oduri? Pa normalno, normalno, sarine akana sar so džanea tu, sarine khere bešaja, na mangaja te ikljova taro kher, pošto akava virus but opasno, hem odolese dingja amen karantin, khere te beša. Normalno, akate da sar ki svako phuv, opasno odova, na sminea te ikljove kheral, hem agjaar, znači, opasno i but. Dali odova, angleder ako khuva hari poviše ko video, so ćerea ko YouTube, ama, ako već dolijam o muabeti kotar korona, dali i osetisalo odova ko te video, primer, ačhiljan čhere, našti te ikljove te snimine, dali osetijan tu odova isto hari? Normalno, normalno, mukljum duj trin videa kola so i khere, i me publikake na svidingja pe adava, pošto on džanena normalno, me kerava challenge-ija, ikljovava avrijal sniminava, hem agjaar dalje, ama me vakergjum, kergjum story ine ko YouTube, vakergjum deka asavko periodi našti ikljova avrijal, mora andre te snimina, adava so sniminava, adava i našti aver čhane. Pa sastipe ked ka ovel inšala i situacija bolje, ka ikljova avrijal hem ka snimina pale šukar videa. Sastipe. Mangava te pučav tut isto i škola sar džala, če si džanava ked vičijum tut, tu si ikljovea ine baš tegati, em phenava, oj, izvini, em, iskreno te vaćerav, če but ima i drago, ked šunava so amari terni generacija, prioriteti isi la, znači, i škola. Mangava isto hari te vaćere ma hari kotar škola, sar džala či škola, em soj te planija ponodori sastipe. I škola momentalno na džala šukar, sose nane amen svako dive škola, sar so ine normalno, ked isi tu svako dive, džanea o redo, ked uštea sabale hem sovea, a akana primer isi tu ko kurko jekh puti, hem posle nane tu kontrola kozom bešea rakjate hem asavke bukja, ama te phena, ajde ka phena šukar džala i škola za momentalno. Sose palem isi amen ko kurko jekh puti. Me ki Nemačka isi man ko kurko jekh puti, džava internacionalno klasa, znači čhibjake, učinava i čhib panda ki Nemačka, sose na inum but vreme ki Nemačka, akana sigate aljum, hem momentalno šaj te phena šukar džala i škola. Okej. Dali isi tu disave planija, primer, tu, kobor berš isi tut? Man isi man 15 berš, akana juli pherava 16. A, but, super. But manuša mislinena deka me pobaro inum sose izgledinava povozrasno. Ama me isi ma samo 15 berš, okolenge so na džangle. Hem planija posle škola, pa najverovatno, ka džav za parno. Na džanav sar vakeri pe ko Roma, ama, so namestinea o parno. A, parno grejanje. Parno grejanje, točno. A, valjani odova, bravo, super. Šaj privatno firma te prave i buti te ćere. Normalno, me inum le, normalno inum le praktika te kerav, ama pošto odova vreme baš ked geljum praktika, dolingja o koronavirus, hem čhinavgjem mandar i praktika, čak khere. Odova i, hem odolese. Okej, okej. Akana ka, na džanava sar tut dikhea momentalno. Dali dikhea tu sar jutuberi, influencer, ili dikhea tu sar artisti ki muzika? Pa pazin te vakerav tumenge, znači, mo dad mange uvek vakergja deka me isi ma multitalenti. Znači, me so te lav bašalava, so te den ma bašalava. Znači, me taro tiknipe počmingjum te bašalav darbuka, pa posle ked bariljum tato le mange džesi, le mange džesi, počmingjum te bašalav džesi, pa so džana panda harmonika, piano, geljum ki muzičko škola, jekh masek, em posle čhinagjum la, na džanav ni me sose kergjum adava, nema veze, ama važno. Isi ma jekh, izvini so čhinavava tut, isi ma jekh tikno video posle so ka mothovav će, kaj tu kokri vaćerea baro pozdrav kotar darbukaši, hem ujedno džesisti. Odova vakerava. Odova baš phenava, sose me taro tiknipe svašta probingjum ko životo te bašalav, te giljavav, eke akana već dikhea, već jutuberi uljum, na nadingjum ma deka ka ovav jutuberi, ama ake, na džanglela pe o vreme sar džala, ovea jutuberi, pa najverovatno bi bašalava klarineti da te probinav. Sose te na. Okej. Baš ka rodav klarineti taro mo dad, te probinav sose na. Pozdrav so isto, ako dikhela, dikhlum pišingja. Ja. Najverovatno klarineti da ka probinav, sose te na. Super, super, fino. Nadinava ma so na smetinena će o komentari ađahar ako mukava disave pozdravija, Na, na, na smetinena, o čhavo džanava le so ov bašali me dadea, o iso. Okej, i okej. Pišingja mange pozdrav, no, i te odgovorinav. Super. Iskreno, me tu dikhava hari poviše sar influencer, odova i tano akana popularno lafi maškaro influencerija, youtuberija, influencer značini okova nešto so startirini diso nevo, sar trend, em posle o avera manuša kopirinena. Akana, iskreno, ako dikhava romani scena ko YouTube, na pendžarava baš buten, na džanava tu šaj isi tut poviše hari informacija mandar, ama na vaćerava akana muzikantija so isi len pe kanalija, amare muzikantija. Nego vaćerava ko nivo sar tute, znači, youtuberija so sniminena svako divesoro dživdipe. Dali tu isi tut hari poviše informacija ako isi romane youtuberija? Informacija te dav tumen. Šaj me na inum o prvo youtuberi ko Roma, znači, na inum o prvo. Odova 100%. O prvo youtuberi na inum me, me na džanava savo broj inum youtuberi, ama džanava deka inum najbaro momentalno. Okej, sar so phengjan tu. Nane aver youtuberija. Nikas avere, odolese mangava baš tuvaja te ćerav hari poviše muabeti kotar odova. Na pendžarava ni me youtuberija romane panda. Nike dikhlum, ake primer, dikhlum o Šekil, ama već na računini pe, mislinav, sar youtuberi, sose ov pevači kanali isi le. Te phena agjaar. Ja, ja. Dikhlum, ama agjaar primer youtuberi svako dive te snimini po životo, nane panda, em šaj te phenav deka me inum najbaro momentalno. Kobor ola subscribers isi tut? Momentalno, akana ka vakerav tumenge točno, telefoni isi ma kate. Momentalno falini mange panda 30 subscriberija te khuvav 18.000 subscriberija. Wow, 18.000. Oje. So džala i Nova Production familija, bajrola. Čhavo pisini amenđe, kate isi dosta, dosta youtuberija romane. Super, bi ovela šukare, so phenela pe sar jekh lanco, te ovel amen kontakti sarine maškaro amende, em so phenela pe te da inspiracija e poternenđe, sose o terne poviše avdive tane ko telefoni nego ki livadi avrijal te phena. Me uvek vakergjum ko me videa, isi duj trin videa kaj so vakergjum. Slobodno Roma, ma te ladžan, o džuvlja da, ma te ladžan, nane ladžavo ništo te snimine to životo momentalno, sose but i ko trend, sar so vakerea tu, sa o tikne akana, on nane len, na džana te dikhen televizija, sa o tikno dikhela televizija, crtani momentalno. Samo o tikne već, sar mo unuko momentalno dikhela crtani. Ama ked ka bajrol, o YouTube. Sa o tikne momentalno tane ko YouTube, hem sa dikhena adaja scena momentalno. Sarine. Ja. Super. Vaćer ma, sar aljan dži ko odova primer te startirine jekh kanali, sose džanaja tu avea kotar jekh muzičko familija. Sar te počina kotar to papo, to dad, to phureder phral, alo bi valjani, ako razmislinaja logički, Hem onova valjani te ovel ki muzika. Ama tu dželjan jekh aver drumo, isi tu jekh skroz aver interesi, odova i tano video, snimiba. Uf, akana ka vakerav tumenge sar počmingja sa. Znači, me pred te počminav ko YouTube, manglum te kerav ola streamija te zajebinav ma sar khelava igre. Molingjum me dade te lel ma PlayStation, sose ov na lela ma PlayStation, ma te ruminav me jakha. Po nikako, znači, na mangela te ruminav me jakha nikako, i adalese molingjum, i lela mange PlayStation, ked šungja deka ka khelav igre, ka čhav ma ko internet, ov već mangla te lel, em lela mange. Hem posle taro odova ništo na ulo, i mašallah. Okej. Pozdrav, pozdrav. 174.000 čer klik, subscribe te čere ko kanali. Hem sar so phengjum, znači, ni ne planirimo ništo agjaar, sar bešava khere, akana me bešlum khere, i phenava: Tata, dikh akala youtuberija, dikh tata akala youtuberija. I mo dad phenela mange: Sose mo čhavo tu da na kere agjaar, te ove romano youtuberi. Čače? Agjaar. A, bravo. Mo dad phenela mange: Sose tu mo čhavo na ovea prvo romano, na prvo romano, nego romano youtuberi. Pa phenava: Tata, pa na džana, šaj nane te o publika so ka pratinen man, sose ko pratini Roma, nikoj na pratini YouTube, sa pratinena srpska youtuberija, engleska youtuberija, hem agjaar dalje o popoznata, phenava, me nane te ol ma podrška, em agjaar posle neso vreme, palo duj trin dive, phenava: Ništo, me da ka phrav, so mangela nek ol, važno ka phrav kanali, em ka dikhav so ka ol taro odova. Dali setinea tut to prvo video so publicirijan ko YouTube? Pa agjaar, znači, na vakergjum akava da, znači, pred te phravav o YouTube kanali, Noa Production anav dobingjum taro mo dad, znači Noa, hem posle manglum Noax, znači Noax X ko kraj, pa Noa X 2004, hem adalestar ništo i mo dad. Production. Hem agjaar ulo o anav čisto Noa Production. Super, super. Savo ine o javer kova, o pučibe? O prvo video so publicirijan ko YouTube, dali setinea tut? Setinava man, man isi man dži akana duj kanalija, o prvo kanali već isi le 1000 subscribers, više na čhivava te, ama te počmingjum. Okej, okej, okej. O prvo video ine tumen pučena, me odgovorinava tumenge ko Instagram. Kote so phaglum, but manuša džanena phaglum jaro ko šero, ko kraj. Odova ine mo prvo video. Okej. Me dikhlum, šaj na baš andi početka, ama pratinava tu, čerđum klik, me jum kotar ola 17.000 isto. Odolese čera, ače tikno challenge, sa e manušenđe so na pratinena e Noa, znači takinen ko Noa Production, so poviše manuša, sose iskreno, so poviše manuša ka pratinen o kanali, o Noa poviše inspiracija ka dobini, pa na poviše video te čhivel ko YouTube. Akana me ikalđum disave tačke akate ko to YouTube kanali, sar ko primer challenge, QA, reaction, dobro, pana disave. Dali šaj, akana šaj dikhena amen akala te phenari popurani generacija soj, akala lafija šaj te ovel hari olenđe nepoznata. Dali šaj tikno, znači, sar komentari te de amen soj odova challenge, ked sniminea jekh challenge, soj odova? Challenge i tumenge ko predizvik, kova, ki romani čhib ili ki gadžikani čhib predizvik. Znači, izazov, predizvik. Ja, na džanav koj dikhlja mo zadnjo klipi, znači, me kergjum e phralea, probin ma te asa, predizvik. A, okej. Znači, ko adava video tu, dea sa tutar ma te asa. Adava i o predizvik, adalese predizvik vakeri pe lese. Okej, znači, čhivea tut ko inati jekhea nešto te čere. Ko da, i mora te pobedine adava. Mora tu te pobedine adava. Te mučine tut, o predizviki te mučine tut te na kere adava. Yes. Onda isi jekh aver, QA. Okej, Q and A ka razjasninav le ko kratko, znači Q and A tumenge, ked nesavo fan čhivela tuke ili bičhale tuke nesavo pitanje ili pučibe ko romane, i tu odgovorinea lese ko video. Odova i Q and A. Znači, bilo ko so pratini tu ko Instagram, šaj te pučel tu diso, em tu to odgovor dea ko YouTube. Ko video. Wow, okej, super. Ovaj. Reaction isto. Reakcija. Reaction i tumenge reakcija ked reagirinena ko nesavo content ili video. Na primer, tu kergjan video i me dava mi reakcija upro tiro video. Okej. Odova i reakcija. Okej. Em pana jekh isto so mangava hari pohor muhabeti othe isto te čera. Dikhljum ćerđan 90 seconds, znači 90 sekundija, amare celebrity artistija. Em vaćer menđe prvo hari kotar odova. So e odova, so značini, posle me ka pučav tut nešto aver isto kotar odova. 90 sekundija i tumenge serijal kote jekhe poznato ličnoste pučea le pitanja i trebela te odgovorini tuke za 90 sekundija. Znači, sa o pitanja mora sigate te odgovorini. Na primer, pučea le, na džanava akana, omiljeno soko ili omiljeno, na džanava so, i ov trebela te vakeri tuke, na primer, Fanta, odma sigate. I sa odola pitanja ko 90 sekundija, spojime te oven. Okej. Akana dikhljum hari, šaj but ka pominav purane generacije, terne generacije, ama o Noa tano 15 berš samo, i odolese asimilirinava, znači, i emisija premalo olesere berša, em mangava te pučav, ked dželjan akana te phena ko popurane, amare kakija, pendžarutne artistija, dali hine će pokolaj, polokho olencar te ćere 90 seconds, dali akala soj tane poterne? Nek oven saste sarine, znači, dži akana kas pučlum, nikoj na odbingja man, znači, nikoj, nikoj. Hem na ine mange pharo, ake, na primer, kergjum e Ramkoja, kergjum 90 sekundija, kergjum e Ramkoja, hem o Ramko odgovoringja, znači, wow. Na ine mange ič pharo. Dži akana nikasa na ine mange pharo. Hem razmislinava panda te produžinava adava serijali, naravno, ked ka džav ki Makedonija, sose akate momentalno nane objava momentalno, em našti džava me dadea, sose me uvek ked džava me dadea ko objava, op, alo ov, ajde te pučav le dali ka šaj te delini mancar vreme, te kera akava 90 sekundi. Super, super. Znači, isto reakcija hine len hem o popurane, hem o poterne. Znači, sigate halile, hem sigate odgovorinđe. Da, normalno, tu, normalno backstage, pred te počmini o video, tu objasnija lese soj akava, hem akava, i ov svatini sa hem phenela, okej, ajde, samo snimi. Sar reaguinena ked avea jekha akana ko amare celebrity? Znači, on tane, ajde te phena, stresime, ko bijav tane, šaj o gazda vičini len, šaj o orkestar vičini len, sa i ko stres. I akana tu avea, em phenea, hajde 90 sekundija te snimina, sar reaguinena baš ki odija situacija? Dži akana na ine man lošno reakcija nikastar, ked kergjum, nikoj na vakergja, primer, ač, izvini, našti kerava akana, isi man te džav te giljavav, rodela o gazda, normalno me na džava adava trenutko ked on lena te giljaven ili ked isi len stres, odova kerava me sa pred te počmini o bijav. Znači me faktički džava, primer, 1 sati poanglal, samo te sniminav lencar. Hem dži akana, pale ka vakerav, nek oven saste sarine so delingje o vreme mancar, so dengje vreme mange, oven saste. Super, me mora te pofalinav sarinen amare artisten, znači orkestarija, muzičarija, so hem me isto kontaktirinava ađar buten, džane, em sarine lena odova ko pozitivno, džane, raduinena pe, ked avela neko te vaćeri jekh nevi ideja, specijalno ako ka ovel ađare te phena ko video, ko YouTube, ja di jekh šuži slika, sarine raduinena pe hem akceptirinena odova hem phenena, šućur so hem amen o Roma džaja hari poanglal nešto, ponevo. Mange odova but milo, znači mange but milo, so on man na odbinena, hem na phenena mange Noa našti momentalno, isi man stres, ili primer, hem te ovel len stres, on nane te phenen mange na našti. Okej, Noa, ajde, ka odvojinav tuke vreme. Nane problemi, uvek agjaar, nikoj na odbingja ma. Odova mange but milo, odova. Super, super. So čače, ako ćeraja jekh tikni komparacija maškar o gadže. So on ki medija isi len em novine, em televizije, em youtuberija so zaradinena milionja, amen medijski pana tikne jam, henes počinaja, em amare artistija nane len te phena ako džane savo baro iskustvo, intervjuja te den, ja. Ama palem respekt samo so mothovena jekh šužo raspoloženje, so poštujnena o manušipe, odova but, but, but raduini ma. Isi pana jekh, ajde, ka khuva ko jekh aver muhabet isto, na akala terminija sar so pominjam akana, challenge-ija, reaction-ija, nego isi disave video so čače hari hem familijarno ćerđan len, em mešjan te familija ote, baš interesini ma, primer, šminkijan hine te tetka. Vaćer menđe hari kotar odova. Odova e najdirino video. odova. Jekh taro me najdiline videa, znači, me ked editiringjum odova video, me muljum ma sandoj so kergjum me tetka. Znači, katastrofa, klaun, čisto. Da. Dali hulanđa hari opro tute, ked mudarđan i kamera akana na snimijan više, hem ked dikhlja pe ko ogledalo, šaj o srce dolijala. Normalno, ked dikhlja pe ko ogledalo, ine lake šok. Ama mi tetka niked na odbingja ma te phenel, nane šukar, ili palo video te holjani, na. Na holjangja niked, na pamtinava te holjani niked palo video. Sose amen keraja odova publikake, na keraja samo publikake, nego amen da uživinaja ko odova so keraja. Amenge da smešno. Ađar, ađar. Sa fino dok o manuš uživini ko jekh buti so, točno, so ađar, kerela. Bravo. Isto o vorda ked čorđan kotar to tata. Ja, odova i mo najdiklo video ko YouTube, so skoro ka ovel 100.000 pregledija, so amende ko Roma, wow. Sose normalno gili našti ovela odobor. A mo video gelo odobor, odova mange but drago, so delingjum me fanencar, hem so svidingja pe lenge, oven saste sarine i Nova Production familija, so pratingje o video, hem but svidingja pe lenge o video, ama me, i nema problema, but me dadeja. Sose ov normalno, mangela but ko video te čhel pe mange i adava problemi. Ako šukar odova, sa so čerea, čer kokri, na te phenel leće oleso tata gurini le. Em tu fantastično, mora te pohvalinav tut, znači, but baro komplimenti te dav tut so režijski isto planirijan, tačka po tačka, sviđini pe ma isto but so snimijan, sar to dad hem ti daj čerena muabeti, i tu snimijan le, em to tata kaj phenela, e, če tu čhavo čorđa palem o vorda. Znači, wow, respekt. Odova but bari ideja valjani te ovel tut, pa te čere diso ađahar. Respekt, respekt, bravo. Ov sasto, ov sasto but. Ked avela dži odhe, mora, sar so phenea tu, mora ideja, sar te garave o telefoni te na dikhen le. Odova i but važno. I me uspingjum adava, na džanav sar, ama šukar uspingjum. Isi pana, ili aj angleder so džava ko odova, mangava te pučav tut, dali mislinea, so, ajde te phena akana sar problemija, poviše sviđini pe e Romenđe, e narodose, publikaće, ked ovela sar disavo problemi, znači sar akana te phena čorđan o vorda. I onda poviše views isi tu, dikhibe, nego ked čerea jekh, ajde te phena, tutorial, nešto mangea te sikave. Normalno, normalno, o fanija mangena samo diline klipja, prenkija, te zajebine nekas, isi video isto kote so kergjum 24 satija engleski lafi. Nekoj, primer, gadže me džava ki Makedonija, gadže na džanela engleski, me kera le engleski lafi, lava le ki agjaar, adava e manušenge sviđini pe but. I on sa asavko sodržaj te vakera mangena, kote zajebine manušen, kote o problemija, sar so phenea tu, odova on sako jekh mangena najviše. A, a. Isto, setina ma čerđan jekh tikno video, jekhe kalea. Oja, oja. Adava ine but slučajno video, veruj ma. But slučajno, znači, ko mo kume ki picerija, me othe inum uvek me dadea, bešaja amenge, zajebinea amen me kumea, sose mo kume tano Seati, pozdrav dži leste, i isi le picerija, i uvek inam athe, i alo crnco akana. I dikhava crnco već, ked khuvgja andre veselo. Sar romano stil faktički, sose ov Rumunco, mislinava ine. Znači, Rumunco ine, i mo dad, dža, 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 le kamera, sigate, dža, le, phir, ka sniminav tu, kova. I celo vreme o crnco zajebinea amen lea, kova zajebini pe ko video. I posle, palo nesave duj trin dive, ov dikhlja već o video, na džanav sar dozningja mo kanali, dikhlja već o video, amen arakhaja le, ov phenela, bravo, phenela, kergjan ma poznato. Isi ma ko Facebook, amala le mange kola. Me dilinum, dikhava me dade, dikhava me dade, phena, kotar ov džanela deka isi ma kanali. Ov mange, thank you, thank you, sose ov na džanela nemački. Mange, thank you, thank you. I agjaar. Isi pana jekh, džanava, dikhlum jekh video to tata kaj dželo sar ko jekh firma vorda so biknena, em o kalo džačeri te dade, e džiljaja ko vorda. Na džanava ko tu dikhljan odova. Mislinava deka dikhlum, na džanava točno savo vorda ine, vorda ine, ama džanava. Odova kalo džanela romane. Olea isto te šaj čerđan, super bi ovela, sose o kalo džanela romane te vaćeri. Ke phenela, e, tu Erdžani, tu Erdžani. Te šaj arakhlum le šukar. Ka bičhalav link te dikhe, isi dosta. Obavezno bičhal mange, mora te dikhav, ka pučav me dade baš kaj bešela adava crnco. Lea ka kerav 90 sekundija. E, šaj, ko romane. O naslov 90 sekundija, crncoja. Ja, super bi ovela. Em ko zagrade, romane. Kalea, kalea sine. Super. Dali akana ko 18.000 manuša so pratinena tut, verujnava da nane tut sponzorija. Na, na, na. Me mislinava so počinena kotar 100.000 em ponupre, adžahare, tu i poviše isi tu informacije. Vaćer ma informacije so džanea, isi manuša so čače dži avionija činena kotar YouTube. So džanea. Isi točno. Isi točno, ka vakerav tumenge sa akana so džanav me taro YouTube, znači, dikhava youtuberija kola so tane milionerija, so lena but pare. Eče, samo but pare zaradinen. Eče, Noa, samo jekh tikni informacija. Ko Beli kerela buti odova crnco. Ko Beli? Mora te pučav. Mora te pučav me dade. Jes, nastavin, izvini. Kaj ačhinum, znači, džanava youtuberija so kerena milionija taro akava video, lena procent taro interneto, na samo taro YouTube. Okej. Faktički, tu delinea, tu dea to vreme te dikhe YouTube. YouTube platini le reklamencar. Ama, plus o internet le platini. Okej. Džanava deka, mislinava agjaar, deka ov lela procenti taro internet, agjaar. Na primer, ka vakerav jekh youtuberi, ake, Logan Paul. Logan Paul i tumenge youtuberi kova so isi le 23 milionija subscriberi. Mislinava, akana tano ko 23. Okej, agjaar kotar tano? Ov tano tari Amerika, Los Angeles. Okej. Ja. Isi le kher, znači, na džanava kozom milionija, 10 milionija ili 15 milionija, isi le kher kindo, isi le Lamborghini, isi le Mercedes, isi le svašta. Znači, svašta, svašta isi le. Epten svašta. E me ked dikhava adava, mange wow. Sar šaj ov odobor pare te kerel taro YouTube, me na džanava. Dobro, dikh, ako ćeraja hari komparacija maškaro o gadže, akana te phena jabandžije, em ko Roma, primer, e gadžen, on vaćerena jekhe državakiri čhib. Amen o Roma nane amen ništa oficijalno amaro te ovel. E akana, primer, ako laja ko primer, akana te phena srpsko scena, Baka Prase, o Čoda, o Đota, Kimi's Life, em sarine akala avera, o Muđa, dikhlum baš o Muđa, o PlayStation bičhalđa lese karte, te džal te dikhel Champions League i Crvena Zvezda ked čhelđa ki grupa, i odova na bičhalđa lese karte bilo save, nego ki loža, znači, VIP. Najskupa karte, bravo, VIP, večera hine, znači sa, em phenava, wow, dikh, PlayStation te bičhali će. I odova so mangava, znači, butenđe o Pepsi tano sponzori, Coca-Cola, mobilna telefonija, i odova phenava šaj na džanava, iskreno tut pendžarava sar youtuberi, avere nikas, em nadinava ma so akana peli ma jekh ideja, čhave, a na džanav dali te vaćerav će. Ako bičhalđa će o PlayStation karte, fudbal te dikhe, ma bistri man. Obavezno, bičhalava tuke direktno. Akana ka vakerav, akana ki tema khuava bašo sponzorija. Sponzorija dobini pe taro 50.000 subscriberija. Znači, 50.000 subscriberija mora te ol tut te dobine sponzori. Ama, dikh akana, me inum youtuberi romano, mande but pharo te khol sponzori, sose me kerava romane lafi. Yes. Primer, isi Pepsi, Pepsi Srbija, isi Pepsi Makedonija, isi razno. I PlayStation, o PlayStation bičhalgja, sar vakergjan? Ja, o PlayStation e Mudžase bičhalgja karte. PlayStation bičhalgja UEFA Champions League karta so Mudža. Sose? Yes. So Mudža odova predmeti o PlayStation prezentirini le e manušenge. Ov na lela primer, isi igra PUBG, so bičhali lese svako masek po jekh kutija, andre dela le bluza, dela le čaša, dela le, na džanav so panda, ama dela le but bukja. Znači, adava ov reklamirini ko po video, hem adalea dobini odova. Yes, yes. Setinava ma isto, hari so pratijum, o Mudža akana jekha džuvljaja isto snimini, na džanava kolesiri džuvli, ama džanava so džele Los Angeles. Em sa ine lenđe platimo. Wow, phenava so čače fantastično, avela o muabeti te verujne da ne mora te dža buti, buti te ćere te mučine tu, nego beš ćhere snimini, e, čovea barvalo. Akana, me pratinava taro tiknipe. Svigjini ma leste, dikh akana, ov kergja prvo milioni ko Balkan, sar jutuberi. Znači, prvo milioni tano murša so khuvgja ko Balkan. Hem svigjini mange ov adala, svigjini mange ov adala pare so lela taro YouTube. Ov na dengja, primer, o Baka Prase lela Porsche, duj Porsche ja lela, lela panda. Ama o raklo, o murša, svigjini mange so ked lela o pare taro YouTube, ov na uložingja, na uložingja ko avtija, na uložingja ništo, sose ov na alo tari barvari familija. Ov alo tari čoroli familija. Hem svigjini mange sa adala pare so lela ov, dengja len ko kher. Akana isi le garaža kergja za duj vorda, kergja nenormalno kher, but šužo, so svigjini mange, leso setup kaj so snimini, tano wow, znači, isi le trin kompjuterija, jekh bar upre, jekh akari, isi le kamere, na džanav me kozom skupa, pojma nane ma, a Baka Prase primer nane le adava, nane le o setup kaj so snimini. Nane le adava, a primer isi le Porsche, ov i aver sistem, ov mangela te falini pe ko video. A o murša nane asavko tip, ov ka vakeri, oven saste so pratinena mo kanali, bizo tumende na bi ovela ništo akava so, kaj so inum akana, na bi bešava akate, sose sar so šungjum, adava murša, adava raklo srpsko jutuberi sar so phenaja, ov, sar te phenav, Samo te džane, o murša hem me avaja kotar isto diz. I džanava so mangea te phene, znači, čače o raklo mučini pe, olesoro dad ćerela ko kop elektrana, hanena ugalji, em producirinena struja, znači, nane djek lokhi buti, em džanava so mangea te vaćere. Dova mangava te vakerav, znači, o raklo sa uložingja, znači, nine le ov pare te platini pi struja. Ađa, ađa. A akana, primer, isi le sa i platini pi struja, hem sa, a odova blagodarnost, a Sofanija, adava manglum te phenav. Da, ađa, sa te phenav. A primer, akava o Baka Prase, o beogradsko čhavo i tano, akana, džane, hari si em okova amare mahalakere, džane, so e hari mislinena, isto. Ja. O murša tano Rom, ako na džane. Gadžikano Rom, ja, džana. Gadžikano Rom tano. Džana. A o Baka Prase tano javer tip skroz. Ov mangela te falini pe ko videa, ov mangela ake primer isi ma duj Poršeja, ikali duj ključija akari okuri, khuvgjum 2 milionija za jekh dive ko video. Ova asavko tip, a o murša tano skroz javer, znači razlikujnena pe but. Super. Dali mislinea so amen o Roma, a nadina amen so prvo tu ka ove, dali mislinea so amen šaj isto, barem ajde te phena za 5, 10 berš, te počina ađahar diso te doživina. Neko te platini amenđe, te dža dži kuri, a so phenela pe, te phena, sar akana ćeraja muabeti kotar murša, ćeraja kotar Baka Prase, dali ka avel o muabeti te ćera kotar jekh romano jutuberi, ja iskreno mangava te phenav kotar Vilo, nadinama so tu ka ove odova prvo. Nadinama me da, znači me dava sa mandar najviše te dokažinav e gadženge hem na džanava kase panda, deka o Roma šaj uspinena ko sa. Normalno, nane i publika isto sar ko gadže em amende, ko gadže isi pobari publika, odova i Balkan, normalno. Ađahar. Te kera lafi akana makedonski, na džanava ka halol le, o Bosanco ka halol le. Nesave so. Ađahar. Balkani isto slično či but i adalea ovela kova poznato. A amen primer, sar so phena tu, palo 5 berš, inšala, sose džala primer, bijangjona tikne panda, i on pratinena posle so džala pratini scena. Pratinena i romani scena. I ne srpsko pratinena, ama akana nadinama ka, nane te ovav prvo jutuberi me, nane te ovav korkori, mangava panda te aven, te šaj olen da te pratinen. Na samo ma. Ađahar, okova i so, ajde palem ka pomina i srpsko scena o jutuberija, mangava te phenav so on čače maškaro peste sarine nakhena šukare. Šaj dijekvar jekh jekhe te izazivinen, ama primer o Kimi, o Čoda, o Baka Prase, super nakhena maškaro peste, jekh jekhese gosto tane ko video. E, ađahar primer, ama amen terne čhave, čhaja so ka ovel, super bi ovela te ovel amen jekh lanco, em te pomožina jekh jekhe, perfekt bi ovela. Pa odolese me uvek Aj, vaćer, vaćer. Uvek vakergjum te oven, te aven o Roma ki romani scena ko YouTube, uvek vakergjum, džuvlja, murša, nema veze, aven, nane ladžavo ništo te snimine tu, nane ladžavo ništo, nane ote te mrzine tu. Isi manuša so mrzinena odova so kerea. Ama veruj, sar so vakerena sarine, bizo hejterja nane životo. Bizo dušmana nane životo. Nane interesno. I lošno reklama tani pana pošuži hem pokvalitetno reklama. Bravo, bravo. Baš odova. Ajde na angleder so podžinaja, ko spotija bi mangava isto, pominjan, džuvlja bi ovela šukar. Hine jekh džuvli isto ćerđa reakcija ki ti nevi džili. Dali džanea kodija džuvli tani jutjuberka ili nešto ađahare? Dali ine tut kontakti, u stvari, olaja te, znači, blanco disavo te phanden, te ćeren? Normalno, ine ma kontakt, oj pišingja mange deka kerela, pučlja ma dali šaj te kerav reakcija, pošto džanena akana o YouTube dela prijave ili kova prijave, akala kova, i phenela ma te čhava ke me prijava, pučlja ma dali šaj te kerel reakcija upro dova video. Me jutjuber inum, na inum akana neso poznato pevači, me kergjum duj gilja, jekh isi la 300 milioni, so e wow. Mange odova čače wow sar uspingjum, ama ake dikhea, sa o tikne so pratinena man, sako jekh gili, hem ake ote dikhea deka šaj uspine, a i čhaj dali pendžara man, pendžarava la oj, agjaar pišingja mange sar so phenava akana. Ama javer kontakt nine ma poviše, samo odova pučlja ma. Dali džanea ako isi la pana disave video ko YouTube? Isi la, mislinava. Oja, oja, isi la. Super. A odova, me dengjum la bari podrška. Sa o manuša tari mo video, bravo, gele late, kerge subscribe. Bravo. Inšala o Devel te nagradini tut akava so ćerđan, sose na peljan ko odova, džane, te čhungaraja jekh jekhe. Nego čače, bravo, bravo, ov sasto mo phral, bravo. Akaja romani scena me na dikhava te mrzina amen jekh jekhe ko YouTube. Mangava te dav reklama sarinenge te uspinen. Ko šaj te snimini, sose te na, neka snimini. Me ka dav le podrška mandar. Me uvek, tikno jutuberi, jekh subscriberi te ol le, te kerel mandar video. Obavezno uvek pišinava lese: Bravo, šukar video, mangava tuke baro uspeh. Ponadar. Bravo. Odova mandar, me dengjum e čhajake reklama, kozom šaj. I čhaj akana, bravo, pana ka ovel 1000 subscriberija. So e wow. Em, bravo, dengjum mandar, bravo, reklama, odova mange milo. Akana palo YouTube, palo YouTube video počinjan hari em te snimine, em montaža te ćere, dičhola so isi tu but baro interes. Džanava so ćerđan spoti te tatase, te phralese, dali ćerđan pana nekase ađahare? Momentalno kerava samo me dadese, Emanuelese, kergjum mange da mo spot Živinea ko me vene, koja so 300 milioni, koja so tani 300 milioni momentalno, kergjum, znači, la, momentalno kerava samo mange, me dadese, me phralese, sose me početniko inum, pana na džanav ništo. Hem upro lende ka sikljova. Sose mo dad uvek vakeri mange: Ma tol šukar, ma tol i šukar, važno ka džane tu kergjan. Bravo. A me panda početniko inum, panda sikljovava. Vaćer ma hari kotar ti oprema, akana, tu ked startirjan o YouTube kanali, telefonea me mislinava snimijan. Pa posle čijan pana pošužo telefoni, pa pana pošužo telefoni, ja, ve, sasto, bravo, ki sistem kamera dželjan, dali? Bravo. Vaćer ma hari poviše, so hine tut, hem so isi tut avdive kotar oprema. Ko YouTube počmingjum so iPhone, znači editirinava ine ko telefoni. But pharo ine mange, verujin ma, but pharo. Kergjum duj spotija, Kana Loli, me dadese gili vikine pe, e Džamboja hem o Manuel, Kana Loli, odoja tani ko telefoni. Koj na džanglja, odoja tani ko telefoni kerdo. Odolese nane odobor precizno. Hem isi panda jekh akana ka vakerav tuke, Mi zlatno familija taro Manuel. Odoja tani isto kerdi ko telefoni. Znači, okola so arakhle zamerke, akana džanena deka ko telefoni kergjum, hem verujnen ma but, but, but preterano ine mange pharo ko telefoni. O telefoni blokirini ine, sose me sniminava 4K ko telefoni, najbari rezolucija. Hem kočini ine, ačhola mandar kova, palo nesavo vreme, ked počmingjum već aktivno te sniminav ko YouTube, dobingjum mi prvo kamera, koja so iznenadingja ma, mo dad isi ma video kerdo latar, akana ka sikavav tuke, odoja tani akaja. Znači, kerela pe lafi baši Sony. Aha. Sony Alpha 5100. Okej. Akaja kamera koristinava bašo vlogija, hem panda, sose dikhea isi la ekrani, hem šaj snimine. Akaja. Okej. A sar poskupo kamera, ašta čhava akaja. Sar poskupo kamera isi ma Panasonic Lumix GH5. A, koja tani akaja. Odija tani za spotija. Okej, samo za spotija. Koristinava la ko videa, ama nane adava so ki kale akaja tikni kamera, kala šaj khelea tuke, akaja phari tani poviše. Hem, oja, znači, akaja mi dujto kamera i poskupo. Ama ađahare ked perela će jekh situacija te snimine diso interesantno, a nane tut nije kamera tuvaja. O telefoni. Telefoni. Mora. Na primer, te kljovea vrijala akana. Savo telefoni momentalno isi tut? Momentalno isi man iPhone 11. Znači, akate mi karta so džala ki škola, ne, o bus. Akate imi o telefoni, znači, iPhone 11. Momentalno, le primer, te ovel nesi situacija akana, tu kljovea vrijal. E, dikh akava interesno, akana ka snimina ma lea, ka zajebina. O crnco, ake, na primer. O telefoni mora te ikale, nane tu kamera so te ikale. Mora, mora o telefoni, mora te snajdine. Ked pominjane crnco, but manuša akate ko komentarija vaćerđe so odova crnco bešela, so džanela romane, bešela ki München-Gladbach. Okej, odova obavezno phengjum ke ka phena me dadese, baš ka raspuča man kaj bešela kova. Džanava da video, muklja ine ko vorda muzika, mislinava, taro mo dad. Pa da, ađahare diso, našti, obavezno mislinava, o link ka probinava me te arakhav. Noa, na čhilo amen baš but vreme, o vreme but sigate džala. A isi ma akate pisimo pana but lafija so valjani te ćera. Ako šaj hari ko kratko te vaćere ma, kobor gilja dži akana isi tut? Man, isi man, sar oficijalna gilja korkori isi man samo duj. Duj. Duj, okej. A, isi man sar alo, dali odova pana odavno, davno čhidla, primer, hine tut ideja, pana, te phena sar čhavoro, ili dikhljan da počinje akana avera manuša, youtuberija, gilja te ikalen, em posle em tu mangljan ađahar diso. Sar alo dži odija situacija, em tu te oficijalno te počine te džilabe? Na, normalno, na razmislingjum agjaar prvo youtuberi te ovav, pa posle te giljavav. Me giljavav ine pred o YouTube. Me giljavav ine pred o YouTube. Uvek mo dad man čhivela ma prvo taro čhave. Uvek phenela deka me najbolje giljava taro phralja. Na te falina ma akana, ov agjaar phenela. Hem pred te sniminav so YouTube, me počmingjum te giljavav. Hem giljavav ine but, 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 but. Akana već ked isi ma YouTube kanali, mangava te sikavav javer talenti deka šaj kerav. Šaj giljavav, šaj sikavav javer talenti deka šaj bašalav da. Znači, isi ma but talente so šaj probinav, em, odova i. Me isi ma jekh tikno video, akate. Okej. Em, hajde te šuna hem te dikha hari, pa posle ka ćera tikno komentari ko odova. Okej, šaj, ajde. Me inum o Noa, mangava te pozdravinav sarinen. Me inum Erdžanso, čhavo, ma te bistren ma, o Darbukaši, em ujedno džesisti, em šunen akava glaso. Dži mi tebi duša, nane ma džuvlja. Mi ako projave, na, na džala. Dži mi tebi duša, opa, nane ma džuvlja. Mi ako projave, na, na džala. Pana so ka vakere? Te ka lan li špit, te ka lan li džan, te ka lan li zaman. Opa! Sa šun te duk. Bravo, mo čhavo. Aj, pana jekh puti. Haljum bari sopni, ka ovav toma kini. Dali setinea tut odova? Akava ine džanena sar. Akate mo dad panda na džanglja deka me giljavava agjaar. Sar so šungjen ked kergjum o trailer, ov, opa! Odma. Panda na džanglja deka giljavava. O video publicirimo angleder 11 berš. I me odova ked šungjum, phengjum, wow. Akana ma svatin ma pogrešno, ama me mislijum, phenava, o Erdžani ked ka džal ki penzija, isi amen nevo. Em, iskreno, palo YouTube dikhea, počmingjan muzičko karijera, nadinama čače fantastično. Akava, em, but manuša so, dikhen sa o komentarija. Wow, sarine, majstori, oj, so i glaso, fantastično, fantastično. Super. Vaćer ma, dali isi tut disave planija ko orkestar te khuve? Momentalno fokusirinava ma ko YouTube, ama sastipe, ake primer mo dad ked ka džal ki penzija, sose te na, me šaj sniminava plus ko bijava da te džal. Džanea, ideja bi ovela šukar, na džanava koj si le to dad ko orkestar dži ko so ćedela o kablija. Dobro. Okej, odija buti ma takin, džanea, o zvučnikija te akhari te kova, na odova. Tu ka rode okija buti o pare so ćedela. Džane? E, odija i super buti. Normalno, me te khuđum ko orkestar, me obavezno pevači ka khuvav, sose me ko dova najviše talenti si ma. Me si ma talenti te bašalav da, me ko bijava, uvek lava bašalava. Mange nane adava ladžavo. Odova i talenti. Nane lošno te sikaj to talenti. Ama, na primer, te khuđum ko orkestar, pevači, sose te na. Sose šaj, džanava deka šaj kerava odoja buti, sose te na. Super. Noa, džanea sar, aš me mora, isi ma hari polen te džane. Mora samo te ko samo nakarička sigate. Ja, nema problem. Ajde. Ađahar, isi ma jekh ideja te ćera jekh tikno challenge, u stvari, trin tikne challenge-ija. Jekh me ka izazivinav tut, dujto tu ka izazivine man ko nešto, ako ine tu ćefi te na šaj isto challenge te ćera, samo tu protiv mande. Okej. Em, o zadnjo challenge ka džal dži ko amare amala so dikhena amen momentalno, a em okola isto so ka dikhena amen ki repriza, jekh challenge, znači, sa e Romenđe, ko celo sveto so bi ovela šukare te ovel. Ađahar, mo challenge tano, dikhlum tutar akava, na dikhlum nikastar averesto, odova te džane. Ađahar, ka pija pani. Okej. Akana, hajde me ka počinav. Znači, tu ka pije pani, em ka ićere o pani ko muj, me ka probinav so posigate te asaćerav tut. Okej. E tu, ako isi tu ćefi, tu šaj isto maja odova te ćere, em te dikha ko ka pobedini. Okej. A? Hajde, isi tu li pani? Isi ma. Okej, hajde te probina. Šutale pani, a boli ikljola. O, čhave, odova ka ovel. E, samo prštinjo, akana direktno, direktno ki kamera. Probin ki strana. Okej, mo čhavo pučela ma, tata, tata, sar ka ćere odova, kaj ka forden o pani? Nema veze, kako sal, kako sal pe posle. Okej, ajde, probinaja. Okej, me ka vaćerav jekh vici ađahar. Džane okola o Indijancija, purano narodo. Em o Indijancija, isi len but dloga nava, dugačko vičinena pe. Em jekh olendar vičija pe o čhavo ko baro brego so but sigate prastala. I but baro nav odova i tano. I jekh dive so ka ćerel, ka džal ov ki komuna, ki opština, em te promini po nav. I phenela, me mangava te prominav mo nav. Sar vičinea tut? O čhavo so bešela ko baro brego, em but sigate prastala. Sar, sar? O čhavo so bešela ko but baro brego, em but sigate prastala. So mangea te ćere, pa pokratko disar te šaj vičisaljum. Sar mangea te vičine tu? Piću. Da, okej, bravo, bravo, bravo. Izdržijan. Okej, nakavo pani ovda šukar. Okej. Akana tu inam. Ajde, so ka ćerav me? Isto, čiv pani ko muj pi. Ajde. E me ka vakerav jekh vici. Na džanav akana dali džane akava vici, ama te na džan glan le nakavo pani tu da, te kova, ajde te probina, ajde. Isi jekh hani. Znači, khani e komšijasi. Ajde ka phena tiri khani. I ti khani akana bijani ko mo dvoro jaro. Kaso jaro tano, miro ili tiro? Šaj slobodno vastija te kere. Tiro? Na, e kajnako. Okej, mislinava deka dobingjum akava. Okej. Molinava sarinen, znači, ćeren subscribe ke Noaso kanali, o čhavo tano fantastično, dikhea so šaj sa te ćerel. Akava ine šukar. Okej, bravo Noa, bravo, sasto, super ine, fantastično. Ađahar, me isi ma duj rubrike. Okej. Angleder so završinaja. I prvo rubrika tani so dikhea ki slika. Akana me ka probinav, Elena, džanea so, o trito challenge bisterđam. Ajde ka dozvoline maj samo te mothovav amare amalenđe, ja, so tano o challenge. Parni, sa veke. Em, five, six. Ja. Bravo. Mora te kačinav po edit maske. Okej, dikhena kate o Noa dželo ki romani mahala hem delinđa majce. Ka mothovav tumenđe jekh aver video. Oven amenca, dikhen. Ha? Znači, tuće te čhavenđe, te romese hari šeja hem odelo, ked ka džan ko bijav. Nane ma pare. Nane ma. Yes, o challenge tano, ađahare, me hem o Noa daja sarinenđe jekh challenge, džanava but džene čije pse šeja neve nilaese, em šaj ačhile tumen purane majce, purane pantolke, purane patike, molinaja sarinen, sar ko so isi le mogućnost, ma te frden, nego dikhen te šaj dijen dijekhese, dijekhe manušese, familijaće kase valjani odola šeja, čhavorenđe, znači dikhen ako šaj pherđen o vreće, o kese, hem den. Na te koštini tumen ništa, džanava so akana but amare Roma akharena Gant, Tommy Hilfiger, hem pana so me džanav, okola purane Levisija, hem so me džanav, den avere manušenđe, odova i tano amaro challenge tumenđe. Sar phenea, Noa? Isto mangava te phenav, isi jekh priča, vakeri pe: Pomožine čorese, o Devel tuke ka pomožini. Bravo, majstore, bravo. Isi man panda duj trin ideja akana sastipe ked ka džav khere, isto asavko nešto te kerav, uživinen, ka dikhen. Naskoro. Super. Ajde akana amen ka probina i rubrika te ćera. Prvo rubrika, znači, so dikhea ki slika. Me ka mothovav jekh slika, u stvari trin slike ka mothovav ko ekrani. A tu ka probine ki svako slika te de jekh komentari kotar, ajde te phena, 30 sekunde, 1 minuti, so tu u stvari dikhea ki slika. Okej. Yes. Romano zname. Okej, akana ka objasninav tuke sa. Ololo, sa so dikhea. Ololo tano taro gras okola, na džanav sar vakeri pe lese, tu džanea? Trkalo. Trkalo. Bravo. Trkalo, tari prikolica ili sar vakeri pe? Mislinava agjaar. Vorda. Grastese vorda. Sose, agjaar. Sose o trkalo akate, sose. Amen o Roma grastencar but phirgjam. Hem odolese akava trkalo sikavi deka amen inam pravo Rom. Ili akava celo zname me ka phenav le romano srce. Bravo, majstore. Na valjani poviše. Sviđini pe maj akava. Bravo. Okej, dža ki dujto slika. Uf. Ajde, dikha akana akava pharo. Znači, kalo samo jekh točka parni. Ej, džane maj so pelo jekh ideja, ama tu vaćer nešto aver, ma takin akija ideja. Akava i tano romano YouTube. A tu ijan i parno odova. Nešto startirjan, pa odova parnipe ka buvljaćeri pe ko poviše. Ama vaćer tu nešto aver. Akava krugo akate. Sar te phenav, na džanava. Pokažini. Vaćer slobodno bilo so, ne mora te ladžaje. Vaćer slobodno, so perela će prvo ki godi, vaćer odova. Akava tikno krugo pokažini kobor hari Roma inam ko YouTube, hem so džala ka bajrol poviše. Inšala, inšala. Okej, džaja ki trito slika. So dikhea akate? So dikhava akate? Nešto so sekova puti ka uživinav dok kerava le. Bravo, bravo, sviđini pe maj. Okej. Okej, i dujto rubrika vičini pe asocijacija, kaj me vaćerava jekh lafi, i tu vaćerea maje napalal isto jekh lafi so prvo perela tuće ki godi. Okej. Isto trin lafija isi ma, hem o prvo lafi tano Kumanovo. Sredorek. Rom. Rom. Gordost. Bravo. YouTuberi. Buti. Bravo, bravo, sviđini pe maj. Super, Noa, o sati but sigate dželo, maj but bari čast hine so ikalđan vreme te ove gosto avdive, te ćera hari muabeti, i tema tani baš tuće, sar so phenđum, na pendžarava nikasavere, em nadinama da tu but dur ka dža YouTubea, em so na te bistre man ked ka dobine primer dije karta kotar PlayStation, te dža te dikha zajedno. Obavezno, obavezno, mora, mora. Super. Ov sasto, mangava tuće sa najšukar e školaja, mangava tuće sa najšukar ki muzičko karijera isto, ama so najviše mangava tuće te ove amenđe sasto, vesto, bahtalo em celo vreme ađahar fino, pozitivno čhavo te ove amenđe. Aj. So tu mange poželinea, me agjaar poželinava tuke. Sa najšukar ko životo, ov sasto but so vikingjan ma ko akaja emisija, mange prvo emisija ko životo so kerava akaja, em but mange milo so inum delo latar, em veruj ma, but šuži ideja, produžin. Znači, najbolji ideja. Ov sasto. Najbolje. Ov sasto. Hem akana mangava te phenav nešto kratko sa e manušenge so dikhena momentalno. Oven saste sarine, znači, taro srce zahvalinava tumenge sarinenge, koj pratini mo kanali, mo YouTube kanali, koj na, obavezno stegnen subscribe, pratinen ma, hem oven saste celo vreme so inen le akava 1 sati hem 3 minuti amencar, nadinama deka uživingen ko akava so kergjam, mangava tumen najviše sarinen. Odova. Super. Ov sasto, Noa, mangava tuće sa najšukar. O, bisterđum o mik, o, oven saste. Aj, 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 aj. Okej, ka probinav palem ko kratko te objasninav. Ako ćerena tumen člani ko Kahoot, šaj te startirinen kokri tumaro kvizi, savo tumen mangena. Šaj te publicirinen, šaj te čhelen kvizi ki jekh aver čhib, sar ko primer srpsko, makedonsko, englesko, nemačko čhib, a ako pisinena romano kviz, avela tumenđe o romano kviz so isi le 100 pučiba, kova so ine publicirimo 16 decembar angleder 3 berš, em ote isto šaj hari te trenerinen angleder o kvizi so publicirinaja ko Roma News. Odova i sa. Oven saste sarine so pratijena amen avdive, so hijen ine amencar, so dikhena amen, i odova sa, aver kurko ka ovel amenđe gosto, me izvinava ma sarinenđe, me isi ma polen, hari kašljinava. O gosto ka ovel amenđe o hodža, o Ademi, kotar Smederevo, kaj ka ćera hari muabeti kotar basic džandipe, a ujedno hari ka dikha hem akala familijarne relacije so phenela amenđe i religija. Oven saste sarine, dikha amen aver kurko, čao sarinenđe.